sar kai tamni bagai norok ini lukorokno saklaina musinga Puila hambai sini media person sono sini lukorokno sana mekha bono je sung asram bari constituency bisingo Kokborok Champahour regional by Tiyar Khlaina eba joto Tring Khlaina thang tongo kini Champahour school ni Barasudar high secondary school ni thungnok lawa Tring Khlaina thang tongo awan bagai kini nongni median bisitikai lukurok mo eba dara halnai dukan inai aba halnai ini je kono dukan di tomungto ba bani fast food dara halnai borno jotongno kobong dukan na bagai eba sini Tring celebration tungai bosa phaima dana bagai tei sinero samung musamur wotongo abro naina bagai sini o Tring Bisi Kwtal o Kwtal salno palanya bagai amteni joto rukungno norong bisintia sini kobong mango ang kaisa sanbagai sini Champahour regional Tring committee nunggai sini convener bini tamnai kita kongrang ma bagai botini kok semalia hapano bini borlang kok saka ang hingkai cashier eba treasurer so capacity boro jagarok gimana boro jaga angke toro sama sini field potono sini thungnokla school ni 5 থেকে 6000 abarle thakayo tang himala sini Champahour o Champahour Tring thanai bisi tei awan halai sekang bisi oba Tring Khlaina male 2 বছর gap awan bogi cinta klai 3 বছর o phainayo kai Khlaina kya abloge thakayo sini amtoni lokoro wa panghoga tei borgo kabangka phaino nei thakayo ongkai rombi joto borok to program o direct phai nai phemaya rok au hairok tongo paksa logo tong phaimia rok bagi tamu saklaina phaimia rok no abono oguna mutungo sini Tiprasa rok sini sinimungwa bono je sini borok pala leutamo Puila bosak baksa ka abono 1 lakh bosak kilo bangla mas Puila hino baksa abono kai sini borok tamnai swag tei maikom tau eba mangsro pai pala le manugo itu abaya sini Tiprasa na angabono nong bisini konguna buko Tring hingai sini Bisi Kwtal eba Bisi Kwtal ni sungmano sini Tiprasa sinimung sini Tiprasa ni je Puila bosor eba ka new year hini sijako awan bagai o bangla Puila bangla bosor Puila eba ko je ingreji ni ba english je new year hin tongani aba hakina sini o Tring obo jara nogo tongnai ba norong bisi jara nogui tongnai borno kobongo sini o Tring nobo nogo palanya nango nogo no hangare furu jemon awan tala makino nogo bo o Tring nogo tafnai awan tohan eba mangsro tawi palanya nang hne ang sana musumango ke thaija ke tabu to sini be sikla rok jere rok kobong drak to jak abo sini tam saklaina abo hambai sungma bagai abo ang sana musumango musintai sini wan sumonga bono taklai sini o Champahour regional bisintai Tring Khlaina sini o Tring go abo mangano sini committee ro wan sugui salaika taklai sini o Tring go nunglayo jekono organizer eba superstar gekai ajaga ngai tamo jani munda eba swak kolema abo maximum mane 99% jaga no aba hai nugo awan bagai sini o Tring committee ro wan sulai salaika jen sini ro jani munda eba ka je swak phalnai aporno kono elo khaya porno accept khaya aba hairono oro nahaya teka senga jara nugo tabok drugs sanai chai aba hai kamo sin borok aba hairok nya oi mara nani ta thangto aboro kongma bisingo jate phaibro kaham kai phaiye sini o Tring celebration palai thangkuro kaham kurung kai thanani engthong hne kobong maningo ongkai sab phaima jakhane sini o Tring o phaima janai sini 26 asram bari ni sini Bidhan Sabha eba ka constituency ni keplai ngai jiti sana sini sar minister sini borong nang Onimes sar tongnai tei tongnai sini asram bari halhal ni sini PM eba MDC sini sar ononto bo phaima janai bo to confirm tongnai te bagi tongnai sini tulasiwa borong ni video ro tongnai eba te sini o Barasudar school ni headmaster tongnai tei sini Champahour PS ni osi saibo tungai basa ora phaima janai
Cái được sắp nay một cái này rồi cái bố này. Samnai musamnai nyakai abang nyakai yang sini pesa sol fajini tongo te ini yang kantor pur fajini tongo yang onom ni ini pinky sakma ini tongo kasya bo tongo te ondule riang ini norong nukha media rogo bo social media rogo tongo bong ni borok fainai te bo tongo sini emburu ini tongo te bo tongo mami tongpreng rok ini borok tongo sini ro usapani te tongo sini Krishna de Burma Hane, take a moment ago. I want to see what in it, super slow on night. Borok, right in the program of Haiman. Okay, oh, Kanani program to go look on live telecast about Hero Kanani got it on. Live telecast bagay some Kasha media no about Kai no Hazak, the one on the Sini Yakhwrai TV, ever Yakhwrai channel little Kasha, take a Shanghai Chini, TNT. Borno Hazak, Borok Painai, Borno, some contact.